4, 88esimo. Bazooka 3 è bravo, ma anche Bazooka 4 è stato così.